nna, sagu hku ai, hpung hku ai, hpa rai nga ai, Sara Doctor Reverend Sut Dau Hkawng hku nna, mungga hpe sharai na matu, mungga hte sa sharai na matu. Tsaw htum ai Karai Kasang a nga ga law. Dai ni gaw, mungga hku rai nna, jahta la ga ngu na saw sharin yu hkau re. Hpunau ni hpe n dapret galaw da ai nga ai re. Dai majaw, ga pyan ya ni mung, mai garan ya hte sha chyeju hte e, ginen ya mi ngu na saw sharin yu hkau re. Rai majaw gaw, dai ni anhte myit masin kraw lang kaw nna nan, chye ging ra ai hte, ya matut nna, anhte numsha ni a malawt gap sa wa ra na ngu ai, Karai Kasang a mungga hte lakap rai nna, hpawng dun wa na re ai gaw, Karai Kasang hpawng dun ai ngu na hte jawm lu na ga, share shagan masat nhtoi rai nga mayu ai hte re majaw gaw, dai wa sai, pyan hta e, anhte kaji kawa ni, kanu kana ni yawng hte, Karai Kasang a mauhpa chyeju hte, myu wunpawng sha ni, shanglawt awm dawm ahkaw ahkang lu la ra ai, ngu nna mu mada let, shanglawt ahkaw ahkang woi hpyi ai, ningbaw ningla ni, share shagan ni yawng hte hpe e hkungga jaw hku re. Dai ni du hkra, shanhte matsing kran tawn da kaw e, matut nna, matut manoi, shakut shaja kau nga ai, Wunpawng mungdan shanglawt asuya ningbaw ningla ni, magam gun kaji kaba mahkra hpe mung hkungga jaw hku re. Dai ni anhte ndai zawn re ai, share shagan masat nhtoi ngu nna e, anhte ndai lamang hpe jawm galaw taw nga ai shaloi, ya ndai statement hti lai mat wa kaw ai yawng hkum hkum tsup tsup rawng sai ri majaw gaw, dai hpe kaga mi hpan tsun nna, yawng hte hpe hkungga jaw hku re, rai nna, ya matut nna e, anhte numsha ni a malawt gara hku sa wa ra nga ai ngu hpe e, anhte chyum mungga kaw na, anhte jawm n-gun la na re. Chyum laika kaw na mungga la ai shaloi, myit anhte hti ai Yawhan daw kaba 15 kaji 13 gaw ndai hku nga ai. Jinghku wa a matu tinang a asak nawng kau hkra tsawra ai myit hta, grau kaba ai tsawra myit gaw kadai hta mung n rawng nga ai. Jinghku wa a matu, mungdan a matu, anhte buga a matu, lamu ga a matu, amyu sha a matu, sak nawng kau ai asak hpe, tinang asak hpe jaw kau ai kaw du hkra, tsawra ai hta gaw, kaga tsawra myit ngu gaw n nga sai. Dai majaw anhte a kaji kawa ni, dai wa sai ten daw hta e, shalawt ningbaw ningla ni, asak ap nawng hkra rai na, ndai magam bungli hta e, sak nawng lai wa sai ni yawng hte hte, anhte kabu chyeju dum ra hku re, malap mali n mai galaw, ya na zawn rai na, ndai masat masa galaw gaw hpe hkap tup ai ngu na hku re. Nambat lahkawng hta gaw, anhte amyu sha ni a malawt gara hku sa ra ta nga yang, mungkan ntsa kaw Karai Kasang lata la ai amyu rai nga ai Israela amyu masha ni kaw na anhte sharin da ra lam nga ai. Chyum mungga kaw rawng ai re majaw gaw, ndai chyum mungga kaw e Karai Kasang shi nan Israela amyu masha ni hpe shi lata la ai, shi nan san tawn da ai. Shi a mauhpa amu hpe e sharawng dan na matu re majaw, shi gaw ideal hku rai na i, criteria hku shi hpawng dun dan ai, dai majaw ndai kaw na anhte jawm shaw na ra ai. Dai majaw anhte amyu sha ni a asak hkrung lam hte, Israela amyu masha ni hpe Karai Kasang gara hku bungli galaw hpe shadawn nna, anhte mungga kaw na anhte n-gun jawm la ga, ngu nna saw lajin yu hku re. Dai hta e, Karai Kasang gaw Israela amyu masha ni hpe e lata la nna san tawn da ai hta, Karai Kasang a mauhpa chyeju lawm ai. Dai ni ya ndai kaw e, anhte lu na matu gaw, Karai Kasang gaw shinggyim masha hpe hkye la na matu, hkye la ra mat ai lam, Adam Ewa hkrat sum ai kaw na Karai Kasang ga sadi hkan jaw dat sai. Dai ga sadi gring na matu, Karai Kasang gaw Abraham hpe dai shi kata la ai. Abraham hpe na a amyu hpe amyu kaba shatai na, ngai madun na ra ra de mung de sa wa su, nga chyu de laga hku lui ga de sa wa su. Nang hpe dagam ai ni hpe ngai dagam na, nang hpe shaman ai ni hpe ngai shaman na, na a matu mara a marang e, mungkan nga yawng dang hta mahkra gaw, gumring gumrat ai shaman chyeju hkam la na re, nga na matsun dat ai. Dai majaw, Abraham a kawa gaw Tera ngu ai shi gaw na jawng n ga, sumla naw ai wa she. Dai ni anhte chyu ai chyu wa ni na prat kaw na mung Karai Kasang gaw ndai hku rai nna, sumla naw ai, anhte sumla n naw hte na jawng rai kaw na anhte hpe Karai Kasang hkye la ai. Abraham hpe mung, Israela amyu hte lata la na matu, na jaw rat kaw na, Karai Kasang gaw lata la ai. Dai hte hpung taw nga ai. Rai majaw gaw, anhte, dai rai na, Karai Kasang gaw Abraham hpe, ngai madun na ra de hku ga de sa u, nga chyu hten gat hku re ga de sa u, ngu ai hku gaw, dai ni, Karai, lamu ga gaw Karai Kasang hte seng ai, ngu ga re. Karai Kasang shi nan hpan da, shi hpan da re majaw shi madu ai, shi madu ai re majaw shi nan jaw ya lu ai. Shinggyim masha hku rai nna, tara nga ngu mu timung, Karai Kasang gaw shi jaw ya mi wa hpe jaw ai. Abraham Hkanan ga hte garai du shi yang, dai gaw Hkanan amyu masha ni nga taw sai. Kaga amyu masha ni e, myu hku sanit dai gaw nga taw sai ni e. Masha hku yu yang gaw, dai hpe wa madu sa u na tsun ai shaloi, n tara hku mu na. Rai timung, Karai Kasang shi hpan da re majaw shi, wa madu sha ngu tsun ai hte maren lang zawn, Karai Kasang gaw, Abraham kaw na Isak, Isak kaw na Yaku, Yaku kaw na she Israela ngu na amying lamu kasa e jaw nna, amyu lahkawng 12 re ni wa madu sha na hkawhkam Karai Kasang shapying ai re. Dai majaw, dai de sa wa ai shaloi, sa madu sha na matu rai nga ai. Rai timung, hpa mung, kadai mung n nga shi ai gumrawng gumtsa ga hpe madu hpun ai ni re. Dai ni anhte buga de e yu dat ai shaloi, anhte garai, anhte a chyu ai chyu wa ni garai katu katu shi yang, anhte buga ginra kaw e kaga amyu ni nga lai mat sai sha ai. Dai hte hpung taw nga. Rai timung, Karai Kasang nga shangun ai nten du sha u nga na ni, jaw sai re majaw gaw, anhte hpe Karai Kasang jaw ai lamu ga re, ngu nna anhte Israela masha ni dai hku yin la ga ai hte maren, anhte mung dai hku yin la ga. Dai majaw, ndai lamu ga, anhte a buga ginra, anhte amyu sha hpe makawp maga na matu, Karai Kasang shi nan anhte hpe lata la. Dai majaw, dai ni hpe wa anhte hkrak sha gun ra lu ga ai. Dai hpang Israela amyu masha ni, Karai Kasang a ga madat mara nna sa wa shaloi, chyeju hte hpring tsup na hkrak sha lu mu sai. Rai timung, Karai Kasang a ga madat jang gaw, dinghta mungkan ga de bai yawng nang mat, yawng nang mat mat re majaw, Karai Kasang gaw shi ga law law law. Egutu mung de mayam 400 ning jan yam shangun ai. Dai hku yam shangun ai rai timung, Karai Kasang a chyeju hte shi lata la amyu re majaw, shi lata garai n dawng kau. Mawshe hpe jai lang nna e, woi woi shapraw wa, mauhpa lamik kumla law law madun ai. Mauhpa lamik kumla madun ai shaloi majoi atang shalang madun ai hte, luyap tsinyam jam jau hkrum shangun ai hte rai nna e, mauhpa lamik kumla mu ma ai. Dai majaw, mauhpa Karai Kasang a mauhpa lamik kumla mu lu na matu gaw, nni nkri hkrum ra ai. Dai hkrum ai a marang hta Karai Kasang a hpung shingkang dan hpung na matu re. Karai Kasang gaw teng hta asak hkrung ai ngu mung hpe e, mungkan nga yawng dang hta mahkra chye lu na matu re hte, dai hpe anhte Israela masha hte dai hku madun ai. Dan na Hkanan mungdan de shang sha na matu, Mawshe hku na woi wa ai rai shaloi gaw, Hkanan mungdan du wa mahka e, Moba pa mana maka sali tsawm taw nga ai re majaw gaw, shanhte lakung, 12 kaw na lakung lahkawng, Rubin hte e Gad amyu ni gaw, sali ai lamu ga hpe mu jang, e, anhte ndai kaw e, anhte hpe jaw mi, anhte hkra hkan de n rap sa na ga ai, nga nna rai bang wa ma ai. Dai gaw, dai hku rai bang wa shaloi Mawshe gaw, e, nanhte dai hku rai nna, galaw gaw n htuk na re. Nanhte a hpunau ni gaw hpara hka wora hkran hte rap rai nna e, majan gasat, lamu ga mahkra naw zing la ra re majaw, nanhte nang gaw hti ngam gaw n mai na re. Dai majaw, kahkying hkum zing ra ai. Dai majaw, nanhte yawng hte hpara hkran de du hkra i, hpara hkran ngu ai Hkanan mungdan, Yawdan hta hpara hkran rap nna, yawng hte gasat zing la lu ai kaw du hkra, nanhte shanglawm gasat na re. Dai hku rai yang she hkap tup na, gasat ngut ai hte she ndai ga hte i, nanhte ra ai shara gaw bai wa nga mu, nga nna e tsun nna, shanhte myu lahkawng 12 kaw myit hkrum mang rum ai lam n nga sha, grau nna advantage i la mayu ni, Gad hte e Rubin hpung ni nga ai rai timung, Mawshe ga hpe atsawm sham dat na, gasat ai shaloi, Hkanan mungdan hpe e angwi apyaw sha na, gasat madu la lu ma ai. Dai ni anhte buga de mung ndai hku rai nga ai. Wunpawng Wunpawng myu sha ni lakung, myu kru 5 taw nga ai. Lakung langai hte langai i, myit n hkrum hkat ai lam ni naw nga na re. Shanglawt hpyi taw nga ai magam hpung ni hta shanglawt lai wa sai ni, ningbaw ningla nkau mi mung, Gad hte e, Rubin lakung zawn rai nga ai, jau i ahkaw ahkang la mayu ni mung nga yang nga na, gara hku nga yang nga rai timung, Wunpawng mungdan shanglawt hkawm dawk ahkaw ahkang, Hkanan mungdan ngu i, lu madu lu la na matu gaw, myit hkrum mang rum nna, n-gun ya ting nna, myit hkrum ai lam naw ra nga ai ngu ai hpe anhte sharin la lu hku rai. Dai kaw na e, Hkanan mungdan de du shang sai, Yawshu e i, woi gasat rai na e, hkawng padang mung dik la lu sai. Dai kaw e, mungkan masha ni galaw ai hpe yu nna, Israela masha ni hkawhkam hpyi ma ai. Karai Kasang gaw, ngai nan hkawhkam rai taw nga yang me, nanhte hpa baw hkawhkam hpyi ma ta nga, ning ja ai. Rai timung, malala nau hpyi re majaw gaw, Shawlu hkawhkam hpe jaw sai. Karai Kasang gaw, kaw e nau hpyi jang gaw jaw ai. Rai timung, Shawlu hkawhkam mung, Karai Kasang san tawn da shaloi, tsawmra ni hkrak hkra rai na woi awn timung, hpang daw hta e, Karai Kasang a lam hku n hkawm jang, hkrat sum mat ai, Dawi hkawhkam bai lu nga. Dawi hkawhkam lung nna, mungdan hpe mana maka kaja hku gawgap nna, mi gumhkawng nna, gawgap sai. Dai hpang Shawlumon hkawhkam Dawi kasha ban hta jahkang gaw, mungkan hta e mana maka gumhkawng hkra rai na i, nawku htingnu pyi gawgap hkra galaw sai. Rai timung, hpang daw hta, Shawlumon a hpang daw hta, num 2000 ting hkan la rai nna she, num langai mi kaw na hpa baw bai lu ai. Sumla ni i, bawng sumla ni yawng bai wa, yup lu sin lu dai ni la wa ai Karai Kasang hpe e, pawt sindawng shangun ai lam magam bungli galaw majaw, kadun ai kadun ga ai, mungkan de e lup nang mat wa ai majaw gaw, chyoi pra ai lamu ga, Hkanan mungdan hpe e, mana maka shaza kau ai, matsat shabat mungdan byin hkun rai majaw, jahtum ai gaw, kadun ai kadun ga nga gaw, shi labau hpe yu dat ai shaloi, grau hku rai ta nga, Babylonian Empire i, Nebukadnezar ni jahten kau, nawku htingnu du hkra i, jahten kau, dai kaw na she hpa gaw, Persia Empire nga i, Iran ni bai ja wa, dai hpang rai Greek Empire, dai hku rai, dai hpang rai Roman Empire, dai ni i, dai hku rai na, up hkang mat wa rai majaw gaw, Israela amyu masha ni mungdan hku rai na nga shangun yu rai timung, mungdan kase mat nna, mungkan ntsa de diaspora Jews ngu na mungkan de yawng ra yu mat sai. Karai Kasang a ga madat Karai Kasang hpang de gaw n yawng rai jang e, ndai hku byin mat wa ai. Dai ni anhte amyu sha ni hpe Karai Kasang dai hte maren i, lamu ga jaw tawn da ai, shanglawt awng dawng hkawhkam jaw da sai re. Rai timung, dai aten ladaw hta Karai Kasang hpe nambat langai n tawn ai majaw, mi amyu sha ni hpe Karai Kasang nan jaw tawn da ai, anhte Wunpawng buga mungdan hku nga, Kachin pyi dang hku rai na nga law she. Dai hpe e makam, Karai Kasang a makam n lu ai ni hku rai nna she, n kamsham ai ni hpe e sa hpai ap kau zawn na htim mat wa ai. Israela ni a lagaw hte hpung taw nga. Dai majaw, dai zawn re ai majaw, dai ni du hkra, anhte mungdan shamat ai hku rai taw nga ai hte, anhte mu lu hku re. Dai majaw na bai lu ga nga jang gaw, Israela amyu masha ni ndai shara kaw na e, lawt lu wa lu ai hpang e, Dai hku rai na rai jang, diaspora Jews ngu na i, shara shagu de du mat wa. Gara hku mi nga nga Karai Kasang gaw lata la ai amyu rai sai re majaw, shi gaw shi amyu hpe gara kaw du timung gaw, naw mada ai. Dai majaw, Israela amyu masha ni, gara hku rai taw nga ta nga shaloi, Langai Petru laika daw kaba 2 kaji 9 kaw e ndai hku nga ai. Nanhte chyawm gaw, ntsin kata hte nna, shi a mauhpa nhtoi de, nanhte hpe shaga bang wa ai wa a gam hkrung ai magam hpe shabrawng dat ya myit ga, lata la ai amyu, hkawhkam hkinjawng ni, chyoi pra ai amyu pawt hte, Karai Kasang mahku la hkang ai masha ni rai nga myit dai. Karai Kasang gaw shi a amyu shabyin na matu Karai Kasang nan i lata la amyu rai majaw, du ang ai shara shagu kaw chyeju lawm ai. Masha ni a lingmai ndai hta abaw tai hkrum sai. Karai Kasang lata la amyu gaw dai hku rai ra. Rai timung, maigan ga de du nna rawt hkai rawt jat galu kaba wa rai shaloi gaw, rai tim ai, mi shawng nan dik hkra re shaloi, shanhte gara hku rai tup a ta nga, Karai Kasang lata la amyu re ngu na tsun nna, Karai Kasang hpe nyet kau gaw tup ai. Madu Yesu Hkristu hpe e rim nna i, jen sat ai ni gaw Yuda amyu masha ni re. Hkinjawng agyi ni re. Dai majaw hkinjawng agyi ni Yuda amyu masha ni nan, Yesu gaw Karai Kasang a kasha re ngu na i hpe n jin la, n hkap la majaw, jahtum ai gaw, Pilat mungdi kaw e dun sa wa ai. Pilat mungdi gaw dai hpe jet yu shaloi, e, ndai wa gaw mara n nga, mung masha ni gaw sat kau mu, sat kau mu i, jen sat mu nga timung, ngai gaw n gwi ai, nga na shi lata kashin kau hta i, galaw re. Rai timung, Israela amyu masha ni dai ten galaw hta gara hku, Yuda masha ni gara hku galaw sai dai. Dai mara n kap ai asai anhte a ntsa gaw rai u ga, anhte a shu masi shu masha ni a ntsa gaw rai u ga nga nna, marawn jahtau nna shi hpe wudang ntsa na jen sat mu nga na galaw na sat kau ai ni re. Rai timung gaw dik hkra rai sai. Shaloi, shanhte mungkan de dai hku rai na chyam ga ma, Israel mungdan mung n nga mat wa, mungkan gaw shaning hkying hku rai na ai, rai mat wa ai shaloi, shanhte n lu ma ai. Rai timung, Karai Kasang gaw tum taw ma ai. Dai majaw, mungkan majan e ladaw hta e, Holocaust ngu na tsun ai, Israela amyu masha ni hpe, Yuda masha ni hpe sat chyalu ai, Hitler sat kau ai i, wan gade la, kru jan hpe e sat shapyen kau ai magam ni byin wa ai. Ndai gaw shanhte nan Yesu Hkristu hpe sat ai shaloi, Yesu a asai anhte ntsa gaw rai u ga, ngu nna gaw mai gaw sha dai hpe hpyi la di ni, dai hkam sha re. Dai shani kaw na Karai Kasang gaw shi gara hku rai sa nga sai. Israela masha ni ndai zawn byin ai gaw, Karai Kasang ahkang n jaw yang n mai byin ai. Karai Kasang nan shanhte nan hpyi la hpe ndai n byin tawn ai. Dai shaloi Israela amyu masha ni masha grai daw n re. Wan 800 jan nang sa naw nga. Dai gaw wan kru, dai hku sat kau re hte gaw, gade naw nga nngai. Kachyi sha rai mat gaw, htam masum kaw na htam lahkawng ra hpe yawk sat kau. Kadai sat ai rai, Hitler sat ai. Israela masha ni, Yuda masha ni hkrit hkrit mat ai. Kadai hpe hkrit ai rai, Hitler hpe hkrit ai shu n re. Hitler hpe n hkrit ai. Karai Kasang hpe hkrit mat ai. Hkrit sai law Karai Kasang, hkrit sai law ngu na e. Ndai gaw Karai Kasang hpe anhte shut sai. Karai Kasang sharawng awng ai gaw, Holy Land ngu ai i, Hkanan mungdan kaw e, shi a hpung shingkang dan hkrung na matu gaw hkap na matu, Ziun bum kaw e de tawn da ai Yerusalem mare hpe e gaw sharawt na matu Karai Kasang ahkang jaw ai. Rai timung, anhte wa Karai Kasang hpe shingdu dat na mungkan tingkye hte e chyam ra mat ai hku rai taw sai. Anhte chyu shaga ai, dai majaw gaw, lawan bai nhtang ra sai ngu nna, wenyi shadut nna hpang hku wa gaw, Ben Gurion ngu wa re. Ben Gurion ngu ai wa, dai shawng byin pru wa re majaw, shi gaw mana maka kaga ni hpe yawng, maigan shara shagu du taw nga ai diaspora Jews ni hpe mung hkan sayung la nna, kahkyin la nna, underground movement ngu na woi galaw hkang ai. Dai aten ladaw hta gaw, Palestine gaw gade lata kaw re ta nga yang, British lata kaw rai taw sai. British lata kaw rai taw nga ai ten ladaw hta, gara hku hpyi wa sa nga yang, British lata kaw rai taw nga ai ten ladaw hta, ndai gaw, anhte shanglawt n hpyi n mai sai. Ziun bum hpe anhte bai gaw gap ra ai, ngu ai a majaw, underground movement hte ap ting wa gasat re ai. Dai shaloi mung, lu hkang Yuda ni hkra ai. Rai timung, 1948 ni hta e Karai Kasang a chyeju hte, Israel mungdan hte, the State of Israel nga ai mungdan, UN mung rai nna e, shanglawt hkawhkam ai. Dai majaw, ndai Israela nta labau hpe yu ai, shanglawt hkawhkam, hpyen ai shanglawt hkawhkam lu da ai gaw, Karai Kasang hpang de shanhte hpring ai hpang wa ai a marang e, ningbaw maigan mungkan hte rawng lang mat wa kaw na, Karai Kasang hte, Karai Kasang hpang de bai hpang wa ai marang a, Karai Kasang a Dai hte anhte htan ya ga, hte seng ya lu ga, anhte hkungga, mungga nga, mana maka hkum sau ai nga hte, dat hku re ga, nga taw nga hte, rai timung, anhte htu htu hta, maigan ga hte hte zawn ai nga anhte hte, mana maka hkra hte hkungga nga hte, ndai lam mung, Israela ni a lam hte hkra raw sa, hkam jaw hte hku byin ai ga, Karai Kasang gaw hkang maga hte byin wa na, lajang taw nga ai. Dai majaw, hpyen ai shanglawt mungdan, Israela mungdan, Yuda ni ai hkrai hkrai, anhte myit htan Dai majaw, shanglawt jaw yu ai Karai Kasang, shanglawt jaw yu na, hkang maga hte anhte jaw hte byin wa na, dai ni maigan ga hte nga nna e, anhte dai hku lu sa yang gaw rai gaw, masha anhte hkungga hte kani matsan jawp jawp hkrum taw nga timung, share ni hkring ni kani sut ga taw nga timung, anhte myi pu ten si rai na nga mai ai. Dai hte a myit nga, dai hku myi pu ten si na nga rai ga, Israela amyu masha ni, Holocaust ngu ai ni, matut ai hte maren anhte hkrum taw nga. Dai matut ai hte hpa mung na na ya, kaning chyang taw na ya. Dai gaw, dai kaw na anhte lawt lu na gaw, dai ni hte maigan de lu taw nga, anhte amyu sha ni yawng hte gaw, Israela amyu sha ni hte Zionist movement ngu na i, shi gaw Ben Gurion woi awn na hpa galaw gaw, shang lawm nna, yawng hte shang lawm, ngu na tsang yawng hte bang rai nna, anhte hku gaw hkang shadaw na e, ndai hku rai nga, shanglawt n sai nga hte anhte gaw hkye hkye sai law, ngu na i, Ila wa la mi ai, dai hku nga ai hte, Israela amyu sha ni hpring ni e, 40 tsan ni hta e, shanglawt n sai nga na hte, UN kaw na tsun dat ai hte, hpan lang da, hpang shani jang nan, Arab mungkan e, majan bai hti sai. Dai majaw shanglawt anhte hkungga hte mung shanglawt yu ai hte nga sai hte maren, pyaw lung pyaw lang re gaw n re, majan bai htim na ra ai. Hpa majaw mi kaw nna nga taw nga ai Palestine ni pyi, dai ni mahtang she manghkang galaw ai a marang hta makam n bung ai majaw, manghkang byin wa ai. Dai majaw dai ni hpe e Arab mungkan gaw, hpa baw rai ta, dai ni hpe e shara jaw ra ngu na i? Dai ni a matu nga bai gasat na, ndai mungkan, dinghta mungkan map kaw na e Israela ngu ai, Israel ngu ai hpe e shamyit kau na, shaprai kau na, nga nna e gasat nang nga sai. Gade lang gasat ai. Rai timung, Karai Kasang maga de teng sha, ngang ngang kang kang tsap taw nga Israela masha ni awng padang dip da lu nga ai. Ya dai hte seng nna, awng padang dip na shaloi, dai ni anhte Wunpawng mungdan shanglawt awng dawm hkawhkam lu la ai nga ai hte mung, anhte marai n mai shayawm da re. Hpa majaw le, Israel ni a shanhte na hkrung tawn da ai ga gaw, dinge ni gaw, vigilance nga ai. Vigilance ngu gaw, galoi timung, sadet ja ja, sadi maja dat i nga ai amyu rai ma ai. Dai gaw majan gasat ai hta Karai Kasang hpawng madang du ai hpe ngai kadu ai hku rai na tsun ai. Hpa majaw Israel labau hpe tsun ai taw ta nga ga, chyum mungga kaw na labau i, dai kaw na hkrat wa rim jaw, anhte dai ni na mabyin hpe mung anhte ndai n tsun n mai, dai hpe shingjaw dan ai ga re. Dai majaw ya dai ni gaw, anhte amyu masha ni, bumga de anhte lamu ga, lamu ga yawng byin grup mat sai. Nanhte chye na ma ai, hpa gaw ယုဇန nga i? Htaw, langai ga de, eka 100, 1300 jan, shi hkrai madu ai, marai langai mi 103 jan nga gaw, bumga de anhte lamu ga yawng lu mat ai. Shawng lam ai, sare dinghkring ni yawng hte i gaw, dai zawn re gaw n lu nga ma ai. Jahtum gara kaw rai taw nga ai. Lamu ga jarit hte pyi, moi anhte kaji hte ladaw hta hten bum rai nga mu na i? Masha pyi n kadip ai hten bum ntsa hkan hte garet hkawm ai hte du taw nga ai. Majan baw wa, gasat htawng hkrai htawng, yen hkrai yen, rai na galaw rai na galaw mat wa nga ai. Dai majaw ya gaw lamu ga jarit hte rai bat nga ai. Dai majaw Karai Kasang a amyu masha ni kaw na anhte sharin la ga. Ya aten ladaw du na ra ai. Ya ndai aten ladaw ai hta e, hkungga hte e, ya anhte yet e, anhte a kabu kawa, kawa du hku rai na, tsun sai. Dai kaw gara hku nga ai. Akyu hpyi statement kaw mung tsun ai sai. 21st century ပင်လုံ i, galaw ga, galaw na matu jahpawng hta shang lawm na myi hkrum ai madang sha naw le. Wa bawng ban ai shaloi gaw shang naw, dai shaloi ahkaw ahkang hpyi na rai nga. Ngai zawn nawn ahkaw ahkang jaw na n re ngu ai ga. Hpa majaw, n kam jaw, Israela amyu masha ni hpe e, Arab mungkan ni n kam jaw ai hte maren, n jaw n hkru na sha, jaw sai ti gaw bai kashun da matu na, shaloi gara hku di na ra ai, dai ni anhte ndai lam hpe chye ga, gara hku gasat la nga, ndai hpe jaw ga, ya ten jaw hku lam. Dai majaw ya gara hku di na ta nga shaloi, Israel masha ni shanhte hpe mungkan kaw na shabyi kau na matu galaw gaw kadai re ta nga ai? Egypt tamada i, garai, Nasser ngu wa rai sai. Nasser gaw shi manang a hkum hkawng wa na, arawng yu na, nbung ni pyi gaw prat jep jing, prat jep jing htum ai i, nbung ni Russia kaw na 500 pai ga ni ga tawn da, rai na ya kaga nbung ni grai naw nga, tengka ni hkying kaba, shen da ni pyi gaw kaji ram rai ta nga i, mana mahka sen kaba shi lu ren jaw gaw, Israel mungdan hpe gaw ngai hkying hkum kru hte e yawng shamyit kau na, nanhte lawm yu nga ni, padang jip la mi rai ngai kaw lawm, ngai kaw lawm nga na galaw rai shaloi gaw, Yawdan mung lawm mat sai, Yawdan mung lawm mat sai, Siria mung lawm mat sai, Arab mungkan, mungdan hpun masum pyi yawng hte lawm rai nna e, n-gun kahkyin rai nna e, kru ya majan ngu ai ndai, ndai baw bang nga hku re. Dai majaw ndai baw bang ai shaloi, ya aten naw lu na rai majaw, tsun ai hku, tsun ga. Dai hpe e, awng padang dip la re ai gaw, ya awng padang dip la na hku shanhte galaw ai. Shaloi gaw, mana mahka hkyen jang, dai shaloi Israel wunjicuk gaw, gara hku rai ta nga yang, Ben Gurion a hkang rai majaw gaw, Eshkol ngu ai. Eshkol wa gaw, shi gaw, Holocaust kaw masha 1,600,000 si mat ai majaw, grai hpyi si ba si mat ai. Shawng nawn majan e British hte rai bai gasat ai mung gaw, dai mung bai si. Shaloi gaw Israela mungdan kaw e amyu masha ni kadi sha nga sa nga, 1,200,000 jan sha nga sa. Arab mungkan gaw 1,300,000 jan re, dai hte shingjaw masat. Dai shaloi Eshkol wa gaw, e, n gasat ai sha rai nna e, ငြိမ်းချမ်းရေး, peace talk hte galaw ga, ngu na gade galaw timung, Arab mungkan gaw, shi kana, htaw ladaw da ai pyi, nhtoi hpe masat tawn da nna, dai shaloi Judi galaw dai kaw, shi kana nga na galaw hkrai galaw. Gade shakawn, Prime Minister wa gaw, Johnson e American tamada hpe e, shaga, n gasat na hku she di ya mi, Russia wa hpe e, shaga, UN kaw bai shaga, UN kaw na e, Secretary gaw dai shaloi U Thant e, U Thant galaw taw nga ai shaloi gaw, gara hku rai timung, shanhte gaw gasat nna, U Thant hpe e, Egypt tamada wa i, Nasser gaw, Egypt hte Israel lapran kaw e, Suez sumyawng nga i, dai lapran gaw, shanhte buffer zone galaw tawn da, လုံခြုံရေး la tawn da hpe, dai hpe dawng kau yang, ngai hpawt de nan, hpawt ni nan, hpura, Hkalabi ting kaw e, shani ka-ang shat na sha na re, nga nna ai tsun rai na. Dai hku rai nna shi teng rai jang, U Thant mung, yes, nga na galaw kau rai jang gaw, dai ni chyawng hte i, dawng mat wa. Shaloi gaw, shi gaw, shen la ni pyi gaw, lai sai nai tsun sai, sue hpura htan de na sai nai tsun sai gaw ai, wan kani re, shi na hkyen na, sen 2 e mun 7 dai hte dat bang, teng ka ni hkying kaba dat bang, rocket dawng htam, dat bang tawn na, nbungli gaw shi a, Russia kaw na, nawk sawng paw yu tawn da, dai ni hpe manga ga, yawng hkyen tawn da rai na, dik she di, nhtoi hkawng dawng galaw taw nga ai ten lu hta, Israel ni gaw kaning chyi sai, jahtum ai gaw Israel kaw na ni gaw, nu num ni mana maga hta, dai ni nang gaw nu num ni ma mana maga hta, mu nai, wa la ni hta nu num ni gaw, dai shaloi pra u tsun ai ta nga she, shanhte gaw ra madun wa, ra hku rai ta, anhte gaw ndai lu shai, lata la na lam n nga sai. Dai majaw gaw, anhte hpe da yang jaw mi, da yang jaw mi, da yang nga, dau yang nga n re yaw. Kadai rai, dau yang jaw mi nga num hti zawn nga n re, kadai rai, Mawshi da yang hpe jaw mi, mali ya sha ra sai. Jahtum nhtoi, jahtum gasat na hte, dai shaloi pra hku di ta, Mawshi, Escobar mung hkraw kau sai. Dai majaw gaw, hkraw kau ya na, shanhte Mawshi da yang gaw, dai shaloi kalang ta shi pra hku di ta na hte, aten ladaw gaw grai kadun mat sai. Rai timung, Karai Kasang jaw hkawhkang ngu na hkam la na re. Mung masha ni kam ai hte maren rai nna e, re majaw gaw, ndai ni hpe ngai mu na re. Karai Kasang magam hku na ra ai. Dai ni hte hpawt ni gaw n bung na re. Hpawt de hte hpawt ni mung n bung na re. Matut ai hte maren hkrak sha jawm, kahkying hkum hpung ya jawm shakut ga, awng dan lu na. Dai hku ngut ai hte kalang ta, underground kaw na shanhte control room kaw i yu na e, shanhte na, Arab mungkan na met, hkrak hpe yawng, shanhte, Mossad nga ai le, shanhte na, MI htawng na ni ni, du tawn da ai ni, ni na yawng hpe su nna she, kalang ta dai gaw, du sai. Dai shaloi Escobar gaw, gara hku tsun ai, UN kaw na wa mung, UN kaw na ni mung gara hku ta, Israel nanhte shawng lata shingdu mu lu, nga i. Dai American mung nanhte shawng lata shingdu mu lu. Dai ga na nai Escobar gaw anhte shawng n kasa na ma, rai ku taw. Rai timung, kata na hku wa gaw yu jang, anhte shawng preemptive strike n galaw yang, gara hku rai na anhte dang nga. Dai majaw gaw, dai gaw May lata rai shaloi, marai shi jan re kaw na e, marai 2022, myit hkrum rai preemptive strike galaw ga, alang ja, Mawshi da yang gaw, chyawp hkawn na, hkang hkawn na, Egypt hpe shagrip sa gaw. Egypt hpe shagrip na matu, 8708 lapran kaw e shagrip na. Dai 78 lapran gasat ai gaw, hpa majaw le ta na, shanhte shai hta taw nga ai. Shanhte na bungli kaw shanhte pilot n dung ai. Pilot nkau mi gaw Cairo kaw yup ai re majaw gaw, dai bungli de sa nga yang she, traffic jam byin taw nga ai taw, lam kaw rai na de, ndai hpe shajing rai na e, htaw, မြေထဲပင်လယ် i, Israel kaw na မြေထဲပင်လယ် hte, ya, shan hte na radar a, npu hku, hka hte yap rai na, pyen rai na hte, Tura kaw du hte, a hte dung mat wa na, kalang ta ai i, kayin na, gap ai shaloi shanhte yawng hkoi dan sha tawn da sai. Nbungli zang tawn da ai, ready rawt na matu i, galaw tawn da ai, tang tawn da ai, nbungli dabang hte na, garan tawn da sai ni, yak lap ai 3000 na laman hta, nbungli 300 ram hte yawng, lami nga pyaw nga ai tsa de lu wa hte, dai hte hkying hkyam gaw, dai kaw na e, Hpara ra de na, Sinai kyu saw de li nga taw nga ai. Ten lahkawng e mun si, rawng taw nga, dai ni hpe nang Hpara ntsa de na, Hpara de na nang teng ga, i, Israel teng ga ta, lam lahkawng hku rai na, u htu je yung tu wa na, gap gaw, shagrip ai shagrip, Rai rai shaloi gaw, shanhte hpe ting lai kau da ga htaw. Gara kaw du hkra rai dang ai, Kairu myu du na matu kilomita 50 sha nga ai hte, dai kaw du hkra gasat nga ai. Dai hpang shani gaw masum ya ngu na hta gaw, htaw Yawdan wa i, Joshua gaw Yerusalem hpe shagrit sai. Shaloi gaw, Mawshe dai yang gaw Yerusalem gaw majan pa n di shangun yu ai. Dai majaw dai sadi taw nga ai ten hta hte dai gasat sai re majaw, kaning chye di na shagrit rai gaw, kai, dai de mung shing nga na hkying rai shaloi gaw, kai, Yerusalem mare kaw ni gaw, shanhte shang naw lu nga timung, chye mi kachyi sha lu mu. Ya dai shaloi gap htinggaw hkawn wa gaw, gap shapyen kau gaw, htu! Shanhte na myu daw Aman makau gaw du hkra, gap shapyen kau. Dai hpang e manga ya ngu na shani gaw, gara hte du mat wa sa jang shaloi, htaw, Siria ni a Golan Heights nga kaw na she, shanhte hpe kaw mana maka, lang lang dang tawn da nna, Israel ni hpe jam jau jaw ai nga ai shara, bai hpe hkying gap kalang ta nyawk ai shara dingla rai na jahtum ai gaw, Damasku ngu ai i, nna na Siria myu daw, dai kaw, myu daw du na mai 40 sha ra mat ai. Dai se i, mai 40 sha ra mat ai gaw du hkra, gasat ai. Dai shaloi hte, mi, Eisenhower i, the Prime Minister wa galaw tawn da ai hte maren, gara hku rai ta, American tamada wa mung, Russia hpe tsun. Russia gaw htaw kaw e, Arab maga de yawng sa nga na lang lang ni yawng pyi mung ni hkyen sai. Rai timung, hpung shaga na, "Ei, Russia nang hpa hkum, nang gara de masum lawm, ngai mung n lawm na re, ya ceasefire galaw saga," nga na galaw hte lamu ga yawng madu da sai ni? Dai majaw she, dai kaw na n gasat mat ai. Dai majaw gaw, Israela masha ni gaw, Karai Kasang ndai hku du galaw gaw, Karai Kasang lawm ai majaw, Karai Kasang hpang de manat ai majaw, manoi manat ai majaw, hkawng dang dang du na re. Dai shaloi lamu ga shanhte du ai shara du hkra, n chye ai. Dai ni anhte Wunpawng mungdan shanglawt na asuya, share ninghkring ni, ningbaw ningla ni, ndai hte anhte ladat la ra ai re. Htaw hkum de hkrai e hpawng yen mat ai hte mungga yawng hte ginut kau ai aten mung nga lai wa sai. Rai timung, ya aten ladaw du wa shaloi gaw, lamu ga anhte htim yu ra. Dai lamu ga hte e, htaw, mahkrai kaba nga ai, hpa baw mare nga saga. Ei, dai zawn re du hkra rai na, chyip kyip chyip chyip rai na, yaw hkrat wa na jahtum ai gaw, Land for Peace ga hpa baw taw, ငြိမ်းချမ်းရေး a matu, lamu ga bai htingnyut ya ai, dai lai hku rai na galaw la ra ai. Karai Kasang gaw dai hku galaw hkrum lu ai. Israela masha ni hpe dai hku rai na, yu ai hku jahkring gaw, ya ndai gasat ai hpe jahkring saga nga jang e, htaw, Africa mungdan Sudan kaw dai kaw she yu ai zuphpawng wa hpawng rai na she dai hku wa re shaloi gaw, mi na, na sa gaw hkyen majan sung mat na myi man pyi hpan pyu mat ai rai timung, kaning chye di, masha sen kaba hku shayaw gaw, laknak sen kaba hku shayaw gaw, nbungli i gade hku shayaw gaw, mana maka, Arab mungdan hpe woi jasum ai wa rai timung, shi n shayawm, htaw gaw hpa baw rai na wa, UN kaw wa bawng ai shaloi gaw, hpa baw rai ta, three no, three no nga ai, hpa baw rai ta na, no negotiation nga, n jahkrup na re, no peace, ငြိမ်းချမ်းရေး n jaw na re, no recognition na, n masat na, Israela mungdan hpe mungdan re ngu na n masat na, nga hte bai jaw, rai timung, jahtum ai gaw UN gaw gara hku tsun ai ta, Land for Peace, dai hku rai majaw, Israela masha ni gaw, htaw, Kairu makau du hkra i, lu gasat tawn da sai hpe, ငြိမ်းချမ်းရေး a matu, lamu ga si ya ai. Dai sai me ni, rai na hte, Aman makau du hkra gasat tawn da hpe, peace a matu sit ya ai. Yawdan hka dingyang i, dai hte sit ya ai. Moi, dai na, Siria ni hpe mung htaw Damascus makau kaw na sit ya na, Golan Heights du hkra sit ya ai. Ndai hku galaw na, ndai hpe anhte mu lu ra ai. Dai majaw anhte hpawng yen na aten ladaw nga ai, rai timung, hkying gasat ai aten ladaw nga ai. Karai Kasang gaw awng padang lam ndai hku jaw na re. Dai hpe e anhte n-gun jawm na ga, share shagan ni ngu ai, mana maka manu dan ai hku re. Masha gaw mungkan ntsa gaw lani mi n rai, lani mi masha langai mi gaw si na re, nang ngai yawng si na re. Rai timung, Kani yu nna si mat wa gaw, hpa baw manu dan ai rai. Tsa ya nna si mat wa gaw, hpa baw manu dan ai rai. Nse nsa galaw nna yoga hte si mat wa gaw, hpa baw manu dan ai rai. Dai ni hpe share shagan ngu na ni? Ngu ai. Dai ni ndai zawn ai na Karai Kasang a chyeju san san hte, myu tsaw, mung tsaw hpyi, tinang amyu hpe tsawra ai, Karai Kasang hpe tsawra nna, manang wa a matu pyi, tinang a asak nawng kau kaw du hkra, tsawra let pyi, shakut lai wa ai ni, shakut taw nga ai ni, ndai ni yawng hte hpe, anhte credit n jaw ai hte hte jaw na, dai majaw anhte shang lawm ra ai. Maigan e du taw nga sai ni, anhte yawng hte mung, myit ngu tem si n mai nga ai. Mungkan, ya Israel masha ni dai zawn re na i, majan kaba byin ai shaloi, diaspora Jews ngu na maigan e du taw nga ai ni dai. Dai ni mahkra gara hku rai ta, majan gasat ai shaloi Israel e yawng wa, gara hku tsun na ta nga, nang hpa majaw Israel mungdan e wa ai? Ndai dan dang ai hte shanhte ra nga na ring nna, kam ai yawng e wa ai. Mahkawn shabrang yawng wa na wa masat. Ndai hku re. Dai majaw Karai Kasang gaw Israel amyu masha ni hpe awng kalang dik shangun ai gaw, Karai Kasang lata la amyu re majaw, Karai Kasang htang maga de shanhte sit sa wa sai majaw i, bai nhtang wa majaw le. Dai ni anhte amyu masha ni Karai Kasang hpang de sit wa sai. Lai wa sai ten hta na, ningbaw ningla ni na hte ladaw hta e, gawng kya lam mung nga na, mana makang gun ja lam mung nga na, rai timung, Karai Kasang hpang de nau n sit ai gaw, anhte lawm na ga ai. Dai ni na nhtoi hta e, Karai Kasang, anhte amyu wunpawng sha ni hpe e, ningbaw ningla ni Karai Kasang jaw tawn da ai. Dai ni makam yung ai chyeju Karai Kasang lu la sai. Praise and worship nga i, ya nei, shanglawt ginjaw kaw nnan, Karai Kasang hpe jahkawn galaw lam, galaw taw nga sai. Hka hkan hka nga kaw e, chyum mungga missionary, Karai Kasang hpe jahkawn galaw lam i, mu taw nga ai. Dai re majaw gaw, Karai Kasang hpang de yawng gari masa wa sai re majaw gaw, lai wa sai anhte a kanu, kahpu kawa ni, kanu kawa ni i, share shagan ni, shanhte masing jahkrat tawn da ai i, Wunpawng mungdan shanglawt awng dawng ahkaw ahkang lu ya na ngu ai masing hpe tatut hkrang shapraw sa wa shaloi, ya gaw shanglawt lu na matu aten gaw rai sai. Dai majaw ya ndai zawn ai na, ndai hpe anhte myit kaw shajin da ga, shanglawt lu na, n lu na ngu ai lam hte seng na, Karai Kasang gaw anhte hpyi tawn da sai re majaw, n lu gaw n nga. Karai Kasang nan hpan tawn da ai mu ga, Karai Kasang hpan da amyu, anhte rai taw nga ga majaw, shi a ga madat yang, Israela amyu masha ni mungdan ningnan i, gawgap lu hte maren anhte mung gawgap lu na re. Wa gawng ban ai shaloi, gara hku rai na anhte n dang chye ai. Rai timung, jaw mayu ai gaw n rai na re. Mungkan ting kaw na pyi gaw, mungkan sumla kaw na pyi gaw, Israela masha hpe shamyit kau na ngu nna e, myit nna e, shakrit taw nga Arab mungkan ni zawn i, dai zawn e ni mung, anhte a buga gaw anhte amyu sha ni hpe, dai zawn galaw mu nga na re. Rai timung, Karai Kasang ahkang n jaw na re. Karai Kasang gaw shi hpe kamsham ai ni a maga de dai zawn tsap na re. Dai majaw, gwi gwi, Wunpawng mungdan shanglawt awng dawng ahkaw ahkang lu la na matu anhte Yehowa Karai Kasang kaw akyu hpyi ga, ngu nna dawdan da sai hte maren anhte jawm hpyi ga, awng padang lam Yehowa Karai Kasang jaw na re, matut nna awng padang lam kaw ai anhte tsap sa wa ga. Share ninghkring ni a sanglawng shagu hkungga, share ninghkring ni a sanglawng shagu hkungga jaw taw nga ai, sanglawng taw nga hpe anhte hkungga ai, ra ai. Share shagan ni sanglawng lai mat wa sai ni hpe ma anhte hkungga ra ai. Shanhte a dinghpung sha ni yawng hte hpe mung anhte chyeju dum ra ai. Ndai zawn e na e, ndai zawn e lamang galaw ngu gaw, amyu sha ni a hpung lu ra ai. Anhte maigan de du taw nga ai ni, anhte galaw ra ai myit nga taw nga gaw, buga de anhte ra lam hpe anhte gadi jaw ga. Anhte myit ngu ten si mai nga. Israela masha ni maigan de du taw nga ni, yawng karum nna dai rai nga. Dai ni anhte jawm rit na ga, ja gumhpraw hku mai karum ai, akyu hpyi hku mai karum ai, myit masin n-gun jaw hku rai mung mai karum ai, lam amyu myu hku rai nna, masa hpaji amyu myu hku mung mai karum ai. Dai majaw yawng hte shang lawm rai nna ai, ngu sa wa ga ai. Anhte a awng padang ni Yehowa Karai Kasang, padang jaw ya lu shi re. Dai majaw, anhte hkrak sha ai na, kam ga, jahtum na nhtoi hta anhte gaw Gawlgawta, Land for Peace nga madang hkra, anhte galaw da ai re. Rai na e, dai hte lu sai re majaw, anhte gaw, myit mung ten sin bai nga, vigilant rau rai na, galoi rai timung, zet zet ja ja, dai hku re ai rai na, anhte myit sha hte, tawn ba ga, Karai Kasang jaw ai mungdan, Ziun bum hpe anhte Israela masha ni wa gaw gap ai hte maren, anhte amyu sha ni hpe Karai Kasang jaw da ai, lamu ga mungdan pyi amyu sha hpe gaw gap ai magam bungli hta anhte yawng hte shang lawm ga, share ninghpring ni hpe mung myit n daw ga, bawng padang jaw na aten ladaw, Karai Kasang gaw ya jang mi wa madang sai, Karai Kasang du jaw ai, anhte hkrak sha, kam dat ai nai, Karai Kasang a mauhpa chyeju nammaw gaw shang lawm ga ngu na, Saladin n-gun jaw ai ndai hte hpung ting ai hku rai mungga madat ni gaw, mungga madat Karai Kasang a chyeju hpring lu nga u ga.